Mhadadh na bhain I mí an uirthi was go mé ionach tógtha le dáthair spóthir le bhealach. Chur mé ceiste má bhámaí ca bhfuil muidí dul ach níor uirthi ach gur fíorainn a bhí ann. Sa Jerry, thug sí leidtú agus dúirtí nach an áit a bhí rúnda ach an rud a bhí le tógáil. Bhí má crí ar tí plescu an é seo an rud a haon mé Faigheann. Tháinig fearr agus an teach leis an chreachtar fog puideach ina láha. Bhí mé cútóca sin nar tháinig bud amach as an char gur le mé suasach san níos gan stoppa. Thug mé ar feardeag mamate ag arcas seach sa súlia donna agus ag cumailt a cóta glóite chrúthach. An sin, bhí orm a thuirt donna bhámaí le hí a chineal sábailte agus buideach imach sa char. Inné a bhailú ar an lorgan chu muid le go bhhain wachna faoi aim dé. Sa Jerry, inné dul thart leis an fuinte, daontí muid le Kola a thuirt arthaí. Tá Kola ceithre bhí de éiseannas, agus tá si git mai níos mó. Currently mé gaiire nar lemon si hart mar a bheith cain Cuireann. In amana gaidan si éadí ón léna agus réonn si timpeall an tílo. Is a Mhadadh is far ar dóin é.